келін алмаймыз ба? Мен жаңа әйел. Ең дұрысы, көлігі бар, жұмысы бар әйел алсайшы. Келіндеріңізбен таныстырайын. Кэтрин. Қазақша Катира дей берсеңіздер болады. Сәлем. Бұнда қара бересіңдер ма? Жоқ, тортық қарамыз. Беташеріске ескерту керек. Ақ келін ма, ақ келін деген сөзін өзгерту керек. Қосан мен қоса бар. Қызым, саған айтам, келінім сен тында. Мен бізді жақсы келдім. Үйді жинап, шаңды сұртты. Мен бізді ойып берді.